Hai sahabat traveler, Jen Traveling untuk konten kali ini membahas tentang kota cantik yang berada di Provinsi Jawa Timur, Kabupaten Pacitan. Kabupaten Pacitan terletak di ujung barat daya Provinsi Jawa Timur. Sebagian besar wilayahnya berupa pegunungan kapur, yakni bagian dari rangkaian pegunungan Gunung Kidul. Pacitan dikenal dengan nama Kota Pariwisata atau Kota Seribu Goa yang sungguh luar biasa dan sangat memikat para pengunjung. Dan Zen Traveling mengulas 5 wisata pantai cantik yang terdapat di Kabupaten Pacitan. Yang pertama adalah Pantai Pangasan. Pantai ini memiliki landscape yang begitu indah karena terdapat hamparan sawah, pantai, tebing yang menjulang tinggi. Sehingga tak heran kalau admin menjuluki pantai ini sebagai pantai primadona di Kabupaten Pacitan. Tiket masuk dan uang parkir bisa bayar seikhlasnya, guys. Murah banget kan? Dan pantai yang kedua yaitu Pantai Kasab. Pantai ini masuk salah satu pantai favorit dan masih sangat alami di Kabupaten Pacitan yang beralamat di Desa Watu Karung, Kecamatan Pringkuku. Pantai ini dikenal juga sebagai pantai Raja Ampatnya Pulau Jawa. Uang masuknya sebesar Rp7.000, guys, dan sekaligus memasuki Pantai Watu Karung. Berikutnya yang ketiga yaitu Pantai Karangbolong. Destinasi pantai ini berada di Desa Sendang, Kecamatan Wonorejo. Pantai ini memiliki keunikan batu bolong dengan bongkahan batu besar yang tinggi menjulang sehingga dapat memanjakan mata pengunjung dan dijadikan sebagai sarana rekreasi yang pas untuk para wisatawan yang mencintai keindahan alam. Harga tiket masuknya antara Rp1.000 sampai Rp5.000. Dan pantai cantik yang keempat yaitu Pantai Serau. Lokasi Pantai Serau terletak di Desa Candi, Kecamatan Pringkuku. Wisata ini memiliki bukit karang yang sangat cantik yang terdapat di beberapa spot. Memasuki pantai ini, pengunjung harus merogohkan kocek seharga Rp5.000. Gimana guys, worth it banget kan sebagai tempat rekreasi dan menikmati liburan bersama keluarga tercinta Anda? Oke, berikutnya yang kelima itu Pantai Watu Karung. Pantai ini berdampingan dengan Pantai Kasab dan memiliki pasir pantai putih ditambah air lautnya yang berwarna biru kehijauan. Juga terdapat pulau-pulau kecil yang akan memanjakan mata para pengunjung. So, tunggu apa lagi guys? Yuk kunjungi pariwisata yang terdapat di Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.